Election ke 16 April lo, sitame Karbi Anglong arat atum pini arni an sitame election, non MP election along kosonsi keklem kedam nangji ma pu laso aputhak abangke cherok tok avedet. Lasi ahok lo, neli ithe theni pudunji ning hang ke lalo. Karbi Anglong ke non 73 years chok thu-etlo. Ilitum district long-et pen sitame. Sitame ilitum langdam sena Karbi Anglong ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule ahalongri pute ilitum abangke ladak ke ilitum tribal aso an ke jok one. Our side, side de. Ilitum longle patta pen punon, emethang ta nongte ladak ke ilitum khayona pinangne. Lapen ke ilitum keche kebi aso aphan dak patta nang-en longle, trading license nang-en long, nang-en long, cherai longle. Lapen ke ladak longle phelang nangchejordunji pusitame avarsai ave. Lapen ke election along, council election along sitame vote nangkepidunji akong ave. Lapen ke alanglitum sitame ladak election nangpathudun sitame ajakong ave muchotlo. Tebon sitame ilitum non thekdam longlo Karbi Anglong along ke, Karbi Anglong along ke keche kebi aso si non vote nangjokdun longle chot ta kalilo. Non abangke IM ta nangmandunlo, a deputy chairman ta nangmandunlo. Lasi itum kevang kelang an abangke Karbi akhei sitame isi kesung atovar si dambomlo. Lasi non election nanglelo, neli kaningje ke matro hini chethong. Isi abangke khei aphan tong kelangji ma, mate hala mo election ahut tangka si langdunji ma. Pen number 2 abangke election ahut tangka tong langdunji ma, methang methang adhorom aphan tong chelangdunji ma. Pen number 3 abangke lalo tangka tong langji ma, mate hala emethang longri longpat tong chelangji ma, hala aphan tong chemathaji ma. Labang lo neli Karbi Anglong abangke. Pini Karbi Anglong along, East West Dima Hasao along kedo a-Karbi aphan neli Karbi Anglong abangke. Kopi pulo ma pute tangka le kethe kali, khei si kethe. Ako tangka le kethe kali, longri longpat si kethe. Longri longpat le, longri longpat jongsi ave te ilitum nalo dopo. Ikhei jongsi virdet te longri do sitame pi ale dolang. Lapen ke tangka le kethe kali, idhorom si kethe. Idhorom jongsi ladak ili Karbi atum sitame abangphutin Christian punoi, Lokhimon punoi, Arlong Chohu punoi, Aron Barim atum punoi, sitame emethang methang kekroi adhorom aphan jongsi pali palon longle pute ilitum adhorom ke ladak sitame kevirdunji angthek dokoklo. Laso apotsi neli Karbi Anglong arat aphan karju kangtung abangke lalo. Nanglitum la non kedamtang an nanglitum aphan ba te ilitum aphan lo. La Assam sorkar asor nangchongthui pen ajoine si ilitum pini arni sitame Karbi atum ning isi ave. Lapen chiduk chisung sitame chetong nangbom. Laso apotsi neli kipudunji abang non kevangji election abangke nanglitum tangka maha le cho-endun pusitame a-vote abangke nanglitum la non regional party APHLC aphan jok lapmoi pusi neli abangke nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan nangchoningrilo. Athema penang an atum pu, J.I. Kathar le kopi contribution lake do pu. Lasi kedamtang ASDC ahut sitame lo, kethurdun cheng ahut ke Jayanta Rongpi punon, Holiram Terang punon, Chandrakanta punon, Jackson Bey punon, halatum ta contribution avelo. Sitame hailo, bang isi hini la MOU chetok longlo. Lasi halatum sitame kethurdun cheng ahut abangke haihe ko ke khang thang contribution ta avelo. Thik ason thakthak si Tuliram Ronghang punoi, Horen Sing Bey punoi, sitame alangtum ta contribution ke avelo. Kethurdun haihe ko ke. Thik ason thakthak si contribution doji ave sitame APHLC haidet si nanglitum theklongpo. Karbi Anglong aphan kopi keklem kedamji neli la nangtum theklongpo. Sitame non kedotang an Congress punon, ASDC punon, CPIML punon, BJP punon, alanglitum ke Karbi Anglong Council along kecharitang saidelo non kedo atum an da party ke. Sitame alangtum Karbi Anglong arat aphan pilo klem. Pini arni ta tovar kave, dolong kave, hem kave, itum chetherak meme le. Lasi non hetjong a-incident la Borpung Rosmi Terangpi sitame alangli kopai tahai meme kithi abangke, sitame chere chet pen chingche pu sarlamthe pu do. Lasi hala ilitum jongsi Karbi Anglong la non kechari bom a-team BJP atum jongsi alangtum lamchak pen chepapleng asonte tovar mesenji pulo, gari motor damphunji pulo, lapen ke gari motor jongsi damphunlo pute laso aso sitame bang along motorcycle nangchethapdun nangji kenangsot avedetpo, apran sitame jokchiji meme. Sitame aphong aphong alanglitum Team Karbi Anglong atum helicopter pen damset, gari pen damset, alangtum lamchak chipikang pame pamepo, ha kepajor abangke Horen Sing Bey pen Tuliram ta chikoi seroi ro. Laso atovar abang ne inut abang pu ne chinidunde, hala inut abang si pu chevang hai hede. Lasi non duhu sitame alanglitum ke lahai ke kechitherak nangji ke kenangsotlo. Kopi pulo ma pute development keklemkleji. Pini Borpung Terapung chot kalilo. Pini Prem Kro anat ta klemdamde pinlo. Lapen ke ladak nelitum Deithor atovar mata bonai ne pinlo. Lasi lason lamchak kepi pen rat aphan vote kechorek-i abangke ington melo pusi neli pudun. Pente la-an chot kali le. Non ke alanglitum aphan kachongthoi dolang Karbi Rong Asar Amei. Karbi Rong Asar Amei aphan ta le ye la TVDC nangpachun pipo pu aphong aphong meeting kedo kechaklo. Sitame non abang athek thulong abangke la village council pu abangke ST area an ke pavilappo pulote. ST area pute ante ilitum Karbi Anglong ta ST area lo. Lasi kisuman atum kemanghudun dolang dak ta. Je lake itum Karbi Anglong aphan kali, ha plain district along kedo ST atum aphan pu. La kalilo alam et abangke. ST kedo-an, Assam along ST kedo-an pute komat le. Ilitum aphan sitame dolo Karbi Anglong ta. Lasi rong asar atum sitame neli just me kechoningri ke lalo. Kedamtang MAC election aphrang aphrang sitame Deithor Moniram Langne Oridam Sohor along dak chingvailo. Je komat a-party si je la TVDC aphan nangpachun piji ma nangkeklem pi nangcherap nangchetodunji ma la aphan si vote jokji pulo. Sitame kepajut abangke neli akaprek arong asar atum aphan neli pudamde. Sitame Duar Bagori along Karbi Rong Asar atum abangke alanglitum party isi dunlo, Congress along party isi dunlo, BJP along. Lasonsi nangchethaklo. Lasi ilitum akemang ke kita ta chonunlo. Athe ilitum abangke ahokpet keklem kedam atum along abangke kengkam ichiordun kecherap chitodun ta avedet. Laso apotsi non kevangjilang election abangke nelitum jasemet Karbi Anglong along APHLC klembang atum an nangchoningri abangke lalo. Nelitum kedamtang an keklem pen sitame pini arni sitame nelitum sang sela ington tela nelitum lak lela, laso apotsi nanglitum sitame jakong herang nangpidun tha. Pen ahok kedamtang ASDC ahut pu sitame rat atum ke apap ave. Ahokpet Hemprek kehang bon pusi rat thurpak si pahaidunlo, sitame leader atum abangsi akangting aluti japonlo. Lapen Congress atum ta thaklo, netum si Hemprek hangvekji pu alam. Sitame Congress nangkehai thulo, Congress adokle. Lapen ako non BJP. BJP atum ke non abangke slogan anta non kehang hedelo. Hemprek slogan ke non mat hanghai hedelo. Hemprek longle atum netum sangse pu ta avelo. Netum Hemprek hangvekji, no autonomous state, no rate pu ta hanghai hedelo. Non abangke slogan anta Bharat Mata Ki Jai pusi non kehang non ronglo. Lasi ilitum ke ladak pen ta chethekdaklo. Horen Sing Bey sitame arlo asong alongsi kedodun. Alangli Hemprek vanvekji pu Karbi akhei atum ning kethe, pini laso ning kethe konat thangta avedetlo. MP aphan anta alangli ke non anta Karbi Anglong aphan keklempi, MP aphan atangka sitame Karbi Anglong arat aphan kipi pajir pu sitame along pen ke avepin, alangli chipu abangke do pulo sitame netum theklongle. Lasi lason son a-leader atum aphan abangke ilitum abangke amonit aphan alitum lar phitphe le pute achoi lar voi chot ke ilitum ke laso kemang ke chonche. Sitame netum APHLC pen kemantune pen sitame Hemprek kehang abangke netum ke 244A ke non anta kri te kri bon te bon sang bomle. Lapen ke Sixth Schedule power ta chelong nangji pu nelitum abang ke pini arni ta hang taram bomlo. Pen nelitum hang bomji. Nelitum tangka maha le kethe kali, khei si kethe, tangka maha le kethe kali, longri longpat si kethe, tangka maha le kethe kali, emethang adhorom anim rokom si kethe. Lasi non langdam nang, Uniform Civil Code. Uniform Civil Code ke lake nangkehai lo pulote ilitum Karbi Anglong arat sitame keduk kesung phoji. Lasi non kedamtang an sitame chitheklonglo je 22 January arni ke All India masi ok ta jorlongle, lapen ke dukan anta bon nangla. People of the RSS nangkehai pulo. Lasi mo kevangjilang arni Christian kekroi a-Karbi arat do-an aphan sitame, lapen aron barim kekroi arat aphan an sitame, arlong chu kekroi aphan an sitame neli choningri ke lalo. Non ilitum adhorom jongsi bang keche kebi aso atum ilitum aphan pali palong longle pu nangpukok pote ilitum ko-an lo ning itukpo. Labang chimatha dam nang. Ilitum non thekdaklo kedamtang. Laso amondir kangpu sitame ahok Ram ke hingnone, Ram ke lahai pingkhat ke sitame hala monit atum abangsi je girja ahem bithe arlujamlo, flag tar damthiplo. Lasi non ako pen ni ke la-an. Lasi non iphong MP jongsi kehai langle pote nanglitum belek belek aron kekroi atum, adhorom kekroi atum an sitame kesung ke ilitum ke kechetong vekpo, ladak ke itum chepekthai vekpinpo pusi neli matha. Lasi non, jasemet itum kechinidam nangji abang ke la Uniform Civil Code ta kalanglo, lapen ke longri longpat lahoi adui sitame itum longle kekon lapo, lapen isi abang ke la non rong asar kehang bom TVDC puta lake chunche 100% lake. Neli methang mata a-meeting dun tang aphrang dunlo, sitame neli lahai thekdun longlap chinilap pen mate neli ke lason son akam ke chunche pu ke chinidaklo. Pen non la budget along masi ilitum ke thekdun longloklo, la cabinet meeting along do masi ilitum Karbi Anglong along ke hulu MP Horen Sing Bey henlo akethenei je parliament along ketoidun arleng kethe pulo. Sitame kedamtang Taralangso along kevang ahut sitame alangliphan mir kipi anta imonto dengde se. Ante ilitum Karbi atum konatsi ilitum ke imek kelang thai dolang ma. Ilitum ke kachinghon nai MP pu manpeng kedo pusi Karbi Anglong arat atum ke manpeng piholo. Sitame abang ke oso TV bonai de, mir kipi ta dengde. Thik son ta thaksi atumi de ke ako ilitum Karbi Anglong CM, dynamic leader, Doctor John Tuliram Ronghang pusi monit atum puhurlo. Aman peng pihurlo. Inda Doctor Tuliram Ronghang, dynamic leader, thekser reser pu. Sitame bang cabinet meeting along alangphan ke usuti sonsi videt je ho. Ilitum a-CM aphan ke Himanta ke. Lasi ilitum chetheklong nangji, non kevangjilang an jongsi ilitum MP chopahaidun thekthe pute ilitum Karbi atum ke kevirlo pu abang kematha nang. Koi tame lo. Kevir mane itum theklipji pu aphan kali. Sitame ilitum keche kebi aso akengpak arum pen bang nang-etoi aling si ilitum kekroi nangpo, ilitum ke agulam cheplang nangkokpo aphansi kevir pu. Ilitum theklipji pu aphan kali. Pen itum longle phelang bang nangthilappo, ilitum akekroi adhorom anta, ilitum anim rokom anta chepali palong longlelo. Lapen ilitum asakori bakori do-an sitame bang nangthilappo. Lapen ilitum sitame longle phelang anta bangsi nang-enlappo. Lapen ke ilitum ke bang keche kebi akengpak arum si dodun nangkokpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan laso kedodundedetji aphansi neli choningrilo. Lasi kevangjilang MP abangke nanglitum batai pharo batai suri matha-et pen le nanglitum vote joktu pusi choningrisi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, kardom.